Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muhammad Nur, Ramadan Mubarak, zeduggún añárar Rohingya báiyain decór bútore ar baárkul asé, tará beggúnoré. Aijja Romzanor foóila din, añárar zomin Arkanor mazé hailla lóti óre Romzan cúru óibo. Zeduggún añárar báiyain Rohingya baárkul asó, tará beggúnoré dorhás gorá zadde decór bútore Rohingya asé de, ín beggúnoré modot goríbolla, tarár ruzaré asán óibolla, ar hás gorí tarár iftarir bondobosto goríbolla. Ibá bicí borkoitta mac, zibár mazé Allaye fottí musolmanoré maf gorí dibolla mouka de, e mouka ibáttu añára faida tuliyóre e koumor hédmot gorí, ar din Islamor de musolmanor hédmot gorí. Añára Ar Vision teamor torfóttu zeduggún Rohingya báiyain decór bútore ar baárkul asé, ar ammatan zeduggún musolman asé, ín beggúnoré Ramadan Karim. Allaye añára beggúnoré bála amol goríbolla toufik douk, ar añárar bála amoloré kobul gorí louk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhi. Decótta banabar kanun bodola kobul nogoríbolla hoiyé Mabataye. Maudot doine córabi ókkole tong gorér Rohingya ókkolore. Arkanottú niyole de dón ókkol Arkannalla uwa foribó hoi dabi. Bidecór hóboror surhi. Somali maiyafua ripotar ezzonor kotol. Bangladecót pulic ofisaror bouwor kotol. Hóboror húlasa. Zat adde dórmo sóolibar dhái Mabataye zat sóole de kanunor hefazot goríbolla adde 1982-or decótta banabar kanun bodola kobul nogoríbolla hoiyé. Rengun Insein cóoror Aung San Toya Te U Chaung Dai mazé gelda hailla goijjé de bosór fitti 3 nomboror konfarensot Mabatar 2 nombor ókkotha Moju Seyadoye maincóre hotá yián hoiyé, parliamentor TV re nitte sai parliamentot óde kanun bana bodola adde batil gorár uore suk rakíbolla húciyari diyé. Konfarens ibát decóttu adde bidecóttu thuor ókkol, Mabatar membar ókkol adde sinafuna manúic ókkol házir óil. Maudot doine lamba gunar Kainji Natala farar córabi ókkole córafot duanot boi rastattú aza goré de attahañsor musolman ókkolore duk der buli farattú Rohingya ezzone hoiyé. Nicár duan hían hé Mog farar Mog U Timbu 35 bosóror diyan zana giyé, ziyán farar fukke adde rastar fosime córaf hánagan tuillé. Zeçé Mog ókkol adde BJP ókkol nicá háito aiyé, ze tará nicá hái, zailla adde dargó háriya ókkolottu fade mal ókkol hári lo buli hoiyé. Gelde 27 tarikot lamba gunar Inus, bafor nam Nozir adde Zokoriyar sóol ókkolore lorai dóri nicá hoiya BJP ókkole hái felaiyé de hían hoiyé. Nicá duan hían noiya kúille de ziyán kulonot kessú Mog ókkolor dua naras accíl. Córabi ókkole ton gorónor zoriya elakat fózat uçíbar emkan asé buli farar maincé dhorar. Arkanottú niyole de kuduroti dón sombotti ókkol Arkannaye faibolla hoi Arkanor sombotti adde maholor dhaye hotá sóbainna polisi loi mocoranama ekkán niyolaiyé. Hítara mocoranama hían 21 sódir Pinlong konfarensot tuli dibo buli Arkanor sombotti adde maholor dhayor boyan goróiya zimmadar U Zeya Coye hoiyé. Decór am dosturot distrik ókkolot asé de kulfanir kuduroti sombotti ókkol decóttalla de yían hoi don, distrikor sombottir babote distrik hókumote kanun bonon, kanun hín fas goríbar age honó kuduroti dón ókkol notulon buli mocoranamaganot zikir goijjé. Kuduroti dónor bajet adde test ókkol distrikor hókumote tulon adde hínor códori goitté decóttar railon gano asé. Dhai híbar maincé gelda hailla Aikkafot mitin boi hotá sówan iín fas goijjé de hían zana giyé. 2008-or dostur motafek, ze honó kuduroti dónor girós bor hókumot, ziyán ehón Mog ókkole nosar. Bidecór hóbor. Gelde hailla Somaliyar hókumotor rediyo stecónor hóborgúa maiyafua Sagal Salat Usmanoré gelde hailla Mogadishu cóorot osinno dhaiyógguye guli mari mari félaiye buli VOA-ttú hoiyé. Hoden distriktor yunivasiti ekkánottú niyoli aiyédde hóborgúa maiyafua Sagal Usmanoré osinno maincé guli mari duñri luwai giyégoi buli hóborgúa ókkolor dhaiyóttu Jeneral Sekretari Muhammod Ibrahime hoiyé. Ar e mamelagánoré bicí bura thóraiyé, héndilla fisóttu tiyai muda dóri raikké dé hítararé tuwai niyolai sáza dibolla hókumote foriyad goijjé. Sagal Usman 20 bosór baraiyé dé ezzon maiyafua, zibáye juan fuaindór babote program gorí mochúr óiye. Sagal Usman 6 macór bútore mara háiye dé héçe 2 nombor hóborgúa maiyafua buli hoiyé. Bangladecót dórmor nam loi hátiyar dóriyar hílaf operecon goríbar zimmadar siniyar pulic ofisar ezzonor bouwóre gelde hailla osinno manúic hodúne mari félaiye. Chittagongot motorsaikil sóri aiccé dé tinzon osinno maincé Mahmuda Khanumoré iskul basot fua berai dito giyé dé héçe híbaré suri mari baade matá sai guli mari mari félaiye buli Chittagong Metropolitan Policeottú hoiyé. Mahmuda zibá Babul Aktaror bibi ar Babule hoek macór bútore JMB, Jamaat al Mujahidin Bangladecor hílaf boro boro operecon solai tokka bari aiccé buli hoiyé. Pulicor torfóttu ehón tahakik gorá cúru goijjé, lekin honikkáye aijjó kúnir zimmadari nólo. Ar Visionor torfóttu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.